Bonjour à tous. Dans cette vidéo, nous allons apprendre la chanson de Bourvil, La Tendresse. Nous allons voir dans un premier temps les accords. Dans un deuxième temps, on va caler le chant avec les accords. Un accompagnement plus simple qui va vous permettre de caler le chant avec l'accompagnement. On va voir dans un premier temps donc les accords. Rythme simplifié. Alors je vais vous indiquer tout de suite le rythme plus étouffé. C'est un rythme où on fait la base de l'accord et puis les trois aigus. Donc ça fait 1, 2, 3, 1, 2, 3. Là on va le simplifier, on va simplement faire un battement. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Donc on jouera le premier temps de chaque mesure. Les deux accords sont un petit peu difficiles, les deux premiers pour les débutants, c'est le Fa et le Sol. Le Fa peut être remplacé par le petit Fa. Et si vous n'avez pas vu le petit Fa, on peut faire le Fa septième majeur, qui est plus facile. Je vais vous l'indiquer. Corde 4, case 3. Corde 3, case 2. Corde 2, case 1. Et corde 1, case 0. Le Sol, pour les enfants, on peut faire sur 4 cordes. La corde 4, corde 3, corde 2 à vide. Et ensuite la corde 1, case 3 avec le doigt 4. Je vous indique tous les accords du refrain, du couplet, je veux dire. Et on est parti. Alors, deux Fa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Un Sol. Un Do. Un Ré mineur. Un deuxième Ré mineur. Un Mi. Un La. Un Mi. Un La. Un Mi. Un La. Trois notes ensuite. Sol, La, Si. Donc Sol, corde 5, 6, case 3. Le La, corde 5, case 0, et le Si, corde 5, case 2. Sol, La, Si, Do, Mi, et La. Vous apprenez par cœur, et deux fois La. Vous apprenez par cœur cette suite d'accords. Le refrain, un petit peu plus facile, ça sera Do, Sol, Do, Mi, La mineur, Mi, La mineur, Mi 4 fois. 3, 4. Ensuite, d'une façon indépendante, vous apprendrez les paroles par cœur. Et ensuite, on va commencer à chanter. Alors, tonalité originale. Le premier, on peut vivre sans richesse. La première syllabe, on va la jouer avec le premier battement. 1, 2, 3. 1, 2, 3. On peut vivre sans richesse. Presque sans le sou, des seigneurs et des princesses, il n'y en a plus beaucoup. Mais vivre sans tendresse, on ne le pourrait pas. Non, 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 on ne le pourrait pas. Quelle douce faiblesse, quel joli sentiment, ce besoin de tendresse qui nous vient en naissant. Vraiment, vraiment, vraiment. Donc tonalité originale, maintenant, pour une voix féminine, on va mettre le capot 5. On va faire exactement les mêmes accords. Sauf que la tonalité sera différente. Et vivre sans tendresse, on ne le pourrait pas. Non, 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 on ne le pourrait pas. Quelle douce faiblesse, quel joli sentiment, ce besoin de tendresse qui nous vient en naissant. Vraiment, vraiment, vraiment. Ensuite, je vais vous jouer dans une autre tonalité, car c'est plus pour une voix masculine en capot 8, toujours avec les mêmes accords, parce que la tonalité originale est un petit peu aiguë, et ce qui fait que ça sera plus confortable de le faire en capot 8. Alors à voir hein, pour chacun, mais à essayer cette tonalité là. Donc c'est plus confortable. Hein. On peut vivre sans richesse, presque sans le sou, des seigneurs et des princesses.
il n'y en a plus beaucoup. Mais vivre sans tendresse, on ne le pourrait pas. Non, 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 on ne le pourrait pas. Quelle douce faiblesse, quel doux joli sentiment, ce besoin de tendresse qui nous vient en naissant. Vraiment, vraiment. Je reprends le refrain parce que j'ai écorché un peu une syllabe. Quelle douce faiblesse, quel heureux sentiment. C'est pas heureux sentiment, c'est joli sentiment. Je le reprends. Quelle douce faiblesse, quel joli sentiment, ce besoin de tendresse qui nous vient en naissant. Vraiment, vraiment, vraiment. Voilà, donc vous avez trois tonalités, les accords à apprendre d'abord par cœur, et ensuite vous avez un accompagnement simple qui vous permet de repérer quelle syllabe vient avec votre accord, votre battement d'accord. Voilà, j'espère que cette vidéo sera utile pour aller jusqu'au bout de la chanson, puisqu'il y a pas mal de couplets, il y a deux refrains. Voilà, je vous souhaite un bon travail, et puis je vous dis à très bientôt.